Marcos Kapitulo 8. Karing aldoa deta, inyang mikaating pasibayong binangdakal a tao, at alalang apangan. Pepalapita no keya ding keyang alagad, at sinabi na karela. Malulunos ko karing kay kaldan, uling ngeni at lunong aldo kayabe ko, at alalang apangan. At nung paulyan ko balera ay emengan, mga liping laking dalan, at dingaliwa karela, marayo pa naman a penibatan. At dingalagad na peki batande. Numalibatan at ninong makapakabsing tinape, karing taong deni, ketiking ilang. At kitang nakarela, pilan lading tinapeyo, at ila sinabira, pitula. At inutos na karing kekaldan maghiligla king gabon, at kinuwano ding pitong tinape, at kaybat ng pepasalamat, pinisi nala, at binyeno karingke ang alagad, barong ibili arapanda. At ila biniliro king arapan na ning kekaldan. At atinla namang mapila na yasan ang mga lati, at kaybat nong binendisyonan, inutos na king ibili rala naman arapanda. At mengan lapin at kinabsila, at pitong salika pamit mo ing karelang biwat, king labis a pisi-pisi. At dingmengan at hanggang 4,000, at pepalakwa nala. At linubya kanita king bangka, abeno ding kayang alagad, at mineya karing dake na ning dalmanuta. At linuwala ding fariseos, at migmula lang mekisugiran kaya. Pakidwangan ding metong atanda amanibatan king banwa. Susubukan de. At iya, di nalungyang malalam king kayang espiritu. At sinabi na, bakit manya wadyang tanda ing daing iti? Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, na anumang tanda emidinan ing daing iti. At likuan nala, ninubyang pepasibayo king bangka, at dinalakit ya kangatba. At akalingwandang migdalang tinape, at alala nung emo metong atinape king bangka. At inutos nala nga nakarela, lawan nyo, mingat ko king levadura ra ding fariseos, at king levadura ng Herodes. At mibule-bule la king sarili ra, sasabihan da, sasabihan na iti uling alatang tinape. At inyang akilala ng Jesus, sinabi na karela, bakit mibule-bule kayo? Uli na ning alakong tinape? Eyo pa akikilala ni Ata Talastas? Pepasyasye ing kekong puso? Atin kong mata, eko manakit? At ating kong balugbog, eko makaramdam? At eyo agagana ka? Inyang pinisi ko ding 5 tinape karing 5,000. Pilan lang salika pamit mo king pisi-pisi ding biwat yu. Sinabi ra kaya, labi lang a 2. At inyang ding 7 karing 4,000. Pilan lang salika pamit mo king pisi-pisi ding biwat yu. At sinabi ra kaya, 7. At ya, sinabi na karela, eyo pa Ata Talastas? At di natangla Betsaida, at pigdalaring meto nga bulag, at pagamamura kaya, at agkilanesa. At telane gamat ing bulag, delane luwal ning nayon, at kebat nung liran ding matana, timpak no kaya ding gamat na, at kitang na kaya. Atin kang nanumang akaket, at ya, tinalangaya at ngana. Akakit ko ding tao, antila mong dutong alalakad. Kanita, binili nung pepasibayo ding gamat na karingkeyang mata, at linaweyang maraton, at kinayapya, at masalese
ikit na ingke ganagan ng bage. At pepaulya na ne balena nga nakeya. Ekalulub agyang king nayon. At mineya Jesus, abeno ding keyang alagad karing nayon ning Cesarea ning Filipo. At king dalan, kitang na karing keyang alagad nga nakarela. Ninuwa ko ing sa sigbenda ding tao. At ila sinabi rakeya ngara. Iwan amaminyag at ding aliwa i Elias. Dapot ding aliwa metong ka karing manula. At iya kitang nakarela. Dapot ikayo, nino mo ako asasabihan niyo. Peki bataneng Pedro nga nakeya. Ikaing Kristo. At penabili ng matalik karela king kaninuman era sasabihan nung ninuya. At pigmula na neng selese karela king kailangan ning anak ning tao mi batayang da kalabage. At isakwilde ding makatwa at ding punda ding saserdotes at ding eskribas at Matea at king katlungaldo subli ang miye. At sinabi ng bulalag ing amanong iti at ti Pedro kewani neng dilidili at sebyanan ne. Dapot ya, inyang malikid ya, at linaweno ding kayang alagad. Sebyana ni Pedro nga na. Umeka king gugulutan ko, Satanas. Huling mo isipan ning bage ang makatungkol king Diyos. Nungeing makatungkol karing tao. At pepalapitan ni kaya ing kekaldan, pati na ding kayang alagad. At sinabi na karela. Nung ninuman bisayang tuki kanako, payalyana ing kayang sarili, at dalane ing kayang krus, at tuki ya kanako. Uling imbisang miligtas king biyena, mawalaya kaya. Ating mibating king biyena king uli ko, at king uli na ning ebanghelyo, aligtas ne. Uling nanong apakinabang ning tao, akamta naman ing mabilo gayato, at mibayad siya ing biyena. Uling nanong panatbus na ning tao, king biyena. Uling karing mikarine kako, at karing amano ko, king daing iti, ang makipangalugod at palpikasala. Ing anak ding tao, pikarine niya naman, nung datang ne king ligaya ng igpana, at kaya beno ding banal a Angeles. At sinabi na karela, ing katutuan sasabihan ko kay kayo, ating mapilan karing atsuketi, ay eratakman ing kamatayan, hanggang ere akit datang ing kayarianan ng Diyos, akambena ing kayo payat.